Kalaallit qimmii nipilersukkallu Issittormiorpalaartut ulluni makkunani tusarsaapput. Ilisimatuussutsikkummi paasineqarpoq Avanersuarmi kalaallit qimmii amaqqunit nuliuffigineqartarsimasut. Ullut marluinnanngorput nipilersornermi unamminerup Pan Arctic Visionip pinissaanut qilanaartuummik appittoqarlutalu oqaloqateqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartuussiulli tassa isereerput, tassa qimmit pillugit ilisimatusartoq Manumina Lund Jensen, kiisalu aamma Ilisimatusarfimmi ilinniartitsisup adjunkt Miillaaq Lennert, tikilluakuttooritsi. Qujanaq. Tassa eqqartorniarparput qimmit, Avanersuarmi qimmit amaqqunit akusaasarsimanerannut tunngasumik ilisimatusaat qanittumi saqqummiunneqartoq. Manumina, tassa illit tassannga Ilisimatusaammik ingerlatsillutit una Avanersuarmiut qimmiisa taamatut akusaasarsimanerat pillugu tassani paasisat eqikkassagaanni qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Tassa una, tassami apeqqarissaarneq aallartippoq 2017-imi. Tassani Nuummi aallartippoq. Taava Sisimiuni aamma apeqqarissaarneq ingerlateqqippara. Taava tassani apeqqutikka assigiinngitsut, tassani apeqquteq una akiniarsimavara. Tassa kalaallit qimmii akusaasimanersut amaqqunik. Tassa taanna inuit oqaluttuarisaramikku, taavalu aamma unikkaaриsaramikku. Kisianni malunnarami inuit oqaluukkaangakka ilai imaattaramik nalullugu piviusunersoq, tassa taamaattoqartarsimanersoq imaluunniit oqaluttuariinnaanersoq. Taamaattumik una suliaralugu soqutiginartorujorujussuusimavoq, tassami paasiniarlugu sumi amaqqut, qimmitik amaqqunik akusarsimavaat. Taavalu aamma kikkuusimappat ukua taamaaliortarsimasut. Taavalu aamma sooruna taamaaliortarsimanersoq. Suna pissutigalugu. Taava tassani, tassami iluamik itisuumik pulaffigalugu taanna ajornakuloorlaarsimavoq, tassami inuit tamakkununnga ilisimasallit ikilaaramik. Taanna paasivara tassami. Inuit paasivakka atuagarpassuit aamma misissornikuuakka, ilisimatuut atuakkiai taavalu aamma angalatoorsuit atuakkiai, tassa paasiniarlugu una allaaserisarsimavaat taamaattoqartarsimanersoq. Imaluunniit taavalu Nunatta Allagaateqarfiani taavalu Københavns Universitetimi aamma misissuisimavunga arkivinik. Tassani tassa soqanngilaq. Taamaattumik inuit kulturitsinnut nalunngisaqartut taavalu atassuteqarluartut taakku oqaloqatigisimavakka, piniartut, aalisartut, qimmeqartut, nunaqarfinni assigiinngitsuni taavalu aamma illoqarfinni assigiinngitsorpassuarni. Amerlangaatsiarput tassa apersornikuusakka tassani. Taava tassa taamatut qulaajaaniarnissinni qanoq periuseqartarsimavit? Tassami nammineq angalasarpunga, nammineq taava inuit apersortarpakka oqaloqatigalugit. Tassani uanga pingaartissimavakka inuit namminneq oqaatsitik atorlugit apersornissaa. Soorlu inuttut, kalaallisut, taavalu immaqa tassami nammineq aamma oqaatsitik atorlugit tassani pingaartissimavakka apersornissaat. Taavalu taanna assorsuaq pingaarutigisimavara, tassa kulturikkut oqaatsit pingaaruteqarami. Itisuumik tassa pulaniaraanni oqaatsit taakkua nammineq oqaasii atorlugit apersussavatit taakkua inuit. Unaana aallakaatitassiaq piareersarlugu soorlu Avanersuarmiut oqaloqatigillattaaneranni maluginiarnartoq. Namminneq oqaatsitik atorlugit oqalukkaangamik soorlunga oqaluttuassaq immaqa aamma annilluarnerusartoq. Tassami kimeqarnerusarpoq. Taanna aamma taamaattarami, soorunami. Taavalu aamma inuit tassami, tassa oqaatsitit namminneq atorlugit apersortassavatit. Taamatut uanga isumaqarpunga. Aap. Ja. Taava tassa eqqaatsiareerpat 2017-ikkunni aallartisarsimallugu tassa sivisujaarsimavoq uuma ilissi matusaatip suliariniarnera. Suu, tassani aallartippoq. Taava apersuivunga kingullermi aprilimi tassa 2024-mi. Taava naammassivoq. Aap. Taanna. Sivisoorujussuarmi tassa pulaniarfigalugu atorsimavara. Aap. Sivisoorujussuarmik. Kisianni iluatsippoq. Oqarsinnaavunga massakkut atuakkiami tassa misissuigama angalatoorsuaq. Qalasersuarmiinnikuuvoq aamma. Vali Herbert aamma Qeqertarsuarmi Qikertarraarmi najugaqarnikuuvoq. Piniartoqarfimmi. Taanna atuakkiarisimavaa allallugulu, tassani allassimavoq Anguteq. Taamani Sydpolimi imaattoq angunniarlugu tassa. Pisiniarsimagami Qeqertarsuarmi, illumiumi. Taava tassani naapissimavaagooq angut inuutermik atilik. Inuutermik atilik taakkuagooq qimmii soorlu aappalaartuinnanngunngajat. Taavalu allaanerullutik qimminit allanik. Kisianni aamma una inuuteq inunnik allanik allaanerulluni. Avanersuarmiuusimagamigooq Uutaaq taanna angalatoorsuaq Piulip angaleqqatiginikuuaa Qalasersuarmut. Piuli. Ernera. Tassa Robert Peary. Ja. Taanna. Ja. Qalasersuarmi avannarlermi. Ja. Tikisseqqaartoq. Taamaappoq. Uutaarooq tassa ernersiaa imaluunniit ernera. Taanna inuuteq. Taavagooq angalagaagami tassa angalasarfiani imaluunniit piniartoqarfiani. Tassani taasarsimavaa una nuna, Umimmak Nunaa, massakkut taasarparput aamma Ellesmere Island. Tassanigooq nannunniartarsimagamik. Taavalu aamma umimmanniartarlutik. Tassanigooq nannunniartaraangami taavagooq qimmii nuliuleraangata tassa ungasittumik pituttarsimavai amaqqumik tassa akutillugit tassa taamatut. Taamaaliortarsimagaminngooq. Kisianni una aamma angalatoorsuaq aamma imaattoq ilisimatooq Christian Vibe. Aap. Avanersuarmi aamma najugaqartarnikuuvoq. Taanna aamma allaaserinikuuaa taamaaliortarsimasut. Taavalu una Peter, qanormaa? Freuchen. Peter Freuchen. Petersuaq. Knud Rasmussenip. Ja. Ikinngussuaq. Taava taassuma aamma allaaserinikuuaa. Kisianni aamma nammineq amaqqumik akusamik qimmimik Zoologisk Museumi Sverigeminngaanniit tikitsinnikuugamiuk Avanersuarmut. Kisiannigooq una amaqqumik akusaq qimuttuunnginnami. Aap. Taamaattumik tassa nuannarisimavai taakkua qimmit. Aap. Akusat. Tassuuna ilisimatuussutsikkut saqqummiunneqarpoq Miillaaraq, taamatut suliat, ilisimatuussutsikkut suliatut akuerineqassappata, suunukua qulakkiigassaasartut? Qulakkiigassat assigiinngitsuupput, siullermik immaqa aamma eqqaasinnaavarput ph.d.-nngorniartarpugut. Aap. Ilinniarluta. Aap. Ilisimatuussutsikkut malittarisassat periutsit assigiinngitsut ilinniartarlugit. Taava ph.d.-nngorniarnitsinni paasisagut saqqummersissinnaavagut artikelini ilisimatusaatini. Taava tassani aamma ilisimatuunik allanik nalilersorneqaqqaartarput, nalinginnaasumik marluusarput assigiinngitsut. Taava allatat misissorneqaqqissaartarput, periutsit suunuku atorneqarsimanersut, kukkunersiorlugit, tutsuiginassusaat. Aap. Paasiniarlugit, ileqqorissaarneq aamma isiginiarneqartarpoq. Sorpassuit isiginiarneqartarput saqqumminnginneranni tamakkua ilisimatusaatini. Aap. Tassa piffissaq sivisusinnaavoq immaqa ilisimatusaatitut akuerisaatinniarnera. Imaluunniit? Ilaana, soorlu. Ilisimatusaamik nassaarani assigiinngissinnaavoq, soorlu nunatsinni aamma peqarpugut. Taava Manumina Canadamiittoq ilisimatusaat saqqummersitsiffigivaa. Aap. Taava apeqqutaasarpoq aamma taanna nalilersuineq qanoq sivisusartiginersoq. Ilaannikkut aamma ataasiaannarnani nalilersorneqartarpoq, aappassaaneerneqartarpoq aamma aaqqissugassat iluarsineqarsimanersut. Ukiup affaa, ukiup ataaseq minnerpaamik ilaannikkut nalilersorneqarsinnaasarpoq. Aap. Siullermik nassiunneqarnerani. Aap. Manumina akueritinniarnera utaqqineq qanoq issimava? Tassa utaqqineq tassa Qanoq oqassanerpunga. Utaqqingaatsiarpunga uanga. Imaakkami ikittunnguinngooq tassa naliliisinnaasut. Uanga artikkelinnut taamaattumik sivisoorujussuarmik ingerlapput. Aatsaanngooq nassaaqqaarlutik taanna nalilersorneq aallartittarami. Sivisoorujussuarmik uanga utaqqivunga. Una sammisaq eqqartoqqissavarput maannakkut aamma uunga ilissi matusaammut attuumassuteqartumik oqaloqateqarneq aamma ilanngutilaartussaassagatsigu. Qaanaamut maanna Messenger qutigalugu attaveqarfigaarput Eqilana Satoraana Simigaq. Manumila Lund Jensenip ilissi matusaammik suliaqarnerani oqaloqatigineqartut ilaat. Eqilana tikilluarit. Qujan. Tassa qimmit amaqqunit akusaasarsimanerat Avanersuarmi innuttaasut akornanni qanormita ilisimaneqartigiva? Taanna iluamik tassanngaakkuut ukiuni kingornani tusaamanngikkiga. Qanoq akuersaarneqarninga. Kisianni peraannguarama oqaluttuarsiareqqagiga. Ataatama, ataataata qatanngutaa amaqqunik ningioqatini nipitarneqaqattaqqaarneq naleqqanngikkaagut. Aap, tassa imaappoq ullutsinni taanna imatut takussaajunnaarsimarpasippoq. Tusaamanartoqanngitsoq taima, qimmivut Avanersuarmi amaqqunik akuneqarmaninga ukiuni kingornani tusaamanngikkiga. Eqqaatsiarpoq tassa nuliutitsinikkut tamanna pisarsimasoq qanormita asimut pitukkiartorluni imaluunniit qanormita iliortarsimappat arnavissat nuliuleraangata. Ataaseq taanna tusaamagiga, ataatama qatanngutaata, ataatama, ataataata qatanngutaa ningioqatini nuliulermat immikkoorlugu pitoqqagaa. Taava unnukkut taarsinerani ukiakkooqqaarpasikkami taarsigaanga nipitagaarpaluni pileraanga alikkarnialoqattaqqagalaaraa taanna anoqanngitsoq qimmeq nipitartoq nujuangaarami, nipitarnini peertikkallarlugu, tappaunga ungaissumaartarama amaqqutunnguup isikkoqarluni qimmiunngitsoq. Aap. Qimmit amaqqunit akusat illit oqaluttuunneqartarsimanerat malillugu qimuttunit nalunngisatsinnit allaassuteqartarsimanerlutik. Taanna ningioq taima nipitagaaquttaqqaarooq, qassinik nikia piaqqiorami, allimmata qimuttorinialoqattaqqagalaarigooq ajornartorsuit, qimmitsinnut qimmittut naleqqussagaanngitsoq qimuttukkatut. Taakkua toqoraqalugit ajornaleqangata qimmerineq qanorluinnarnikiaq. Aap. Qimuttunngortarsimanerpammi ilai piuminaalliortarsimagaluaqisut. Taakkua qatanngutigiit ammaqa aqinilli taima qimuttorinialoqqagalaarigooq allimmata, hiorlu. Qanorna, qiveramaarput hiorlu. Qimmeq, qimoqattarami ilai sikillutik. Ammut assoorlutik hiorlu taima. Taava ukua pikunga qiveramaqqaarput taakkua nutaarsiit qimugginnaraanngornikut. Ajornaleqalutik qimuggiutiinnaq. Kisianni immaqa imatut qimuttutut pinngikkaluarlutik taava immaqa kinguaassisarnikkut taamaasillutik qimmit immaqa aaqatigiippallaarunnaarlutilluunniit pisarsimassappat? Iluamik kisianni taanna tusaamanngitsoqiga taimana taimaattortaqarsinnarialik. Nalusatsinnik, nalusaannik siulitta. Immaqa taamaattortaqarama kisianni avannerpaamik nunaqarfimmi Hiorapalummi amaqqunik takuggaattaqatsiangaartartut tassanngaakku qanoq nikia. Tassa nalunngilarput amaqqut qimminut eqqaanersinnaagaluarlutik niukkaajupput. Tamanna qimmit amaqqunik takusat akornanni malunnartarsimanerluni. Aamma naluleqigaakku qanoq tassanngaakku qimmit pinerput ilaqutariikkaartuinnanngortorugami ammaqa tassanngaakku. Illit oqaluttuunneqarsimanerit malillugu taamatut qimminik akutitsisarsimaneq takussaasimanerluni imaluunniit akuttusimanerluni. Ammaqa taanna kia oqaluttuarriareqqiga peraannguartarama oqaluttuunneqaqqaarunga taama qimmit arnavia ataavi taanna taama amaqqunik nipilerneqartaqqaarpoq aamma ataaviarluni. Kisianni nuliunera tamaat qimmit nuliugaangami ulloq qasseqattarai naloorriga nuliuneranni, nuliunerminni. Aap. Eqilana Satoransip Imigaq, qujanarujussuaq ilisimasani taamatut avitseqatigisinnaagatsigu aamma tamassi ajunngitsoorniarisi. Qujanaq ilissilu. Tassa Manumina aamma illit ila Avanersuarmiut arlalipparuit oqaloqatiginikuugatit una sammisaq pillugu. Soorlu ukua qimmit amaqqunik akusat amaqqunut arlaatigut eqqaanassuseqarsinnaanera pillugu illit oqaluttuarsiatit qanormita ippat? Uani assorsuaq pingaartissimavara oqaloqatigalugu inuit soorlu nalunngisaqartut soorlu kikkut taamaaliortarsimanersut. Kikkut soorlu piniartut sumi taavalu aamma qimmitik akusarsimagaat amaqqunik. Taavalu aamma sooq taamaaliortarsimanersut. Taava tassani apersornikuuakka piniartorsuit soorlu Nukappiannguaq Henriksen. Taavalu aamma Siorapalummiu. Soo, Ilannguarlu Christiansen. Taavalu aamma piniartorsuaq aamma. Taakkua Siorapalummiut taakku marluk siulii amaqqun aatakkuisa soorlu Imiina, Imiina. Taanna aamma immertartorsuaq. Taanna amaqqunik akusarsimavai qimmini. Taavalu Christian Vibe allaasiamini taanna Imiina tassani allappoq. Tassa piniartorsuaq. Tassami pikkorissorsuaq. Taava una Malauri, taassuma aamma atuakkiamini taava Imiina. Kunngerooq Naalagaq Siorapalummi, taamatut allaaserigamiuk. Taava tassa una Imiina, Imiina. Qimminigooq tassa angalatoorsuugami piniartuulluni tassa siulimi piniaqarfiani angalasartoq. Kisianni aamma soorunami angalatuut angalaqatigisarpai ikiorlugit. Taavalu aamma taamaattumik tupinnanngilaq aamma Siorapalummi amaoqartarami tassa akusarsimavai qimmini. Taakkugooq tassa una Hans Egede Berthelsen aamma apersornikuuakka, Siorapalummi najugaqarnikuugama. Taassuma oqarfigivaanga tassa Imiinagooq qimussallaqqinnerpaajuvoq. Taamatut oqaluttuarivaanga. Qimmigooq kusanartorujussuusoq. Taava aamma una Nukappiannguaq, taakkua siulii aataava. Aatamini peroriartorsimagami Sakiunnguaq, Sakius Henriksen. Taannagooq aamma amaqqunik akusanik qimmeqarsimavoq. Oqaluttuarisarpaat unikkaat Nukappiannguamut. Taavalu Amaoq, Aataqqiia, taanna una angalatoorsuaq atuakkanik arlalinnik allaaserinikuuaa taanna Nukappiannguaq Imeraarsuk. Nukappiannguaq tassa una politiiusimavoq, Royal Mounted Policemi Canadami. Taava tassani Ellesmere Islandimi Umimmaat Nunaanni. Taannagooq ukua erneriit ataataalu Nukappiannguaq taavalu aamma Sakiunnguaq. Canadami ukiorparpassuit najugaqarsimapput politiitut sulillutik. Taavalu aamma angalatoorsuit angalaqatigisarlugit. Soorlu una Lauge Koch. Suliamini tassa Nukappiannguaq tassani peqataavoq. Kisianni arlalerpassuit aamma angalaqatigisimavai. Taassuma nukappiannguup aamma sakiunnguaq. Tassa taakkua Canadami qimmitinngooq tassa akusarsimavaat amaqqunik. Aa. Uunga una nukappiannguaq oqaluttuarpoq. Tassagooq Aataqqi Amaoq, taannagooq asasorujussuuai qimmini. Tassagooq iluarisimalluarlugit taakkua qimmini. Amaqqummi akusat. Aa. Siulliigooq taakkua siulliit taamaattunik akuneqartartut. Taakkugooq immaqa amaquuvallaarlutik timeqarlutik soorlu qimuttutut iluarsimanngillat. Kisianni unagooq. Aa, soorlu aatsaat ila eqilanut oqaluttuaatut. Ja. Malangavallaartartut qimukkaangamik. Kisianni kinguaavi. Aap. Qimmimmi akuneqaraangami taakkuagooq iluartorujussuusarput. Imaakkami nannunniutitut assorsuaq tulluarsimagamik. Aa. Tassa ersigisaqarneq ajorami taakkua taamatut akusat. Taavalu immaqa aamma ila Amaoq nammineq piniartuuvoq. Ja. Immaqa tassa, immaqa tassa kinguaariittaassutsikkut immaqa pigisarsimassavaat. Ja. Tassa Amaoq piniartuuneq. Taamaappoq. Taavalu aamma silatoorujussuullutik ukua amaqqut. Taamaattumik kinguaavi aamma silatoorujussuullutik. Taavalugooq aamma nukappiannguaq oqarpoq sunagooq tamaat naamasaramikku. Aap. Taavalu naalallutik inuttaminut. Kisiannigooq tassa taamaattumigooq qimmitit taakku amaqqummi asasorujussuusarsimavaat. Kisianni una Qulutana Petersen aamma oqaloqatigigakku. Massakkut toqunikuuvoq, kisianni ikiorluarnikuuvaanga aamma. Taassuma aataava Equ Piloq. Aap. Angalasarsimavoq taama. Tassa taakkua piniartut angalatoorsuugamik. Ungasissorujussuarmik angalasarlutik Canadamut, avannaamut, sumut tamaana. Piniariarlutik, piniartorsuugamik. Taamaattumik unagooq Equ Piloq, taannagooq Canadamut umimmanniartarsimagami. Tassanigooq tassa qimmini akusarsimavai amaqqunik. Aa. Taassuma qimmia, qimmiisa, erngutaata, Moses Petersen, uagut qimmerput, tassa nuliulermat taassuma tassa maattorpaa. Taassuma siuliisa, kinguaasa Ari, taanna qimmerput. Amaqqummi siulilik, taanna qangarlartoqatitut atorparput. Silatoorujussuaq qimmeq, tupinnartumik. Tassa una qulequtaavoq Miillaaraq, tassa tamakku ilisimatusaatitut ila aamma imarisaannaat pinnagu kisianni aamma qulequtaq ilumut ilisimatusaat taava tamakku assigiinngitsut qulakkiigassaasarmata soorlu sammisap immikkuullarissusaa qanormita pingaaruteqartigisarpa taamatut tassa ilisimatusaatinngortutut takuatinniarnerani. Ilisimatusarnerup silarsuani ila soorunami paasisat nutaat soqutigineqartarput. Imaluunniit kulturimik aamma pingaarutillit. Tassani manuminnga misissugaa immaqa tassaniittorujussuuvoq kulturitsinni pingaarutilik taavalu allattorneqarnikuunngitsoq siornatigut. Ja. Manuminnga illimmi arlaatigut qimmit pillugit suliaqaqqissamaarpit? Tassa taamaappoq. Suli suliakka aamma aallartinnikuusakka 2017-imi suli arlallit naammassinngillat. Ingammik una qanoq sunniuteqarnersoq soorlu silaannaq allanngornera. Taanna suli. Taavalu aamma aquiluutit, qimmit allusiutit. Taavalu aamma alla, aamma genetikkimut tunngasaq. Qanoq soqutigileraakku? Uanga qangarsuarli qimminut tunngasumik taamatut misissuinissaq. Ja, qimmeqarfimmi tassa peroriartorama. Taavalu ila meeraanikuuvutit. Suu, tassa ataataga Sisimiormi miugami, imaluunniit Assaqutarmi peroriartorami, aataakkumini, aataavalu piniartuulluni. Taamaattumik piniartutut perorsagaalluni. Taamaattumik Sisimiunut nuukkatta meeraagallarama qimmeqalerpugut. Ataatama akkaava, Samuel Olsen Akaaraq, ningiummi ataataga tunigamiuk. Taanna ningiu ateqarpoq Kiinaki. Taava taanna piaqqiorami qimmitaarpunga nammineq. Taanna qimmeq atsereerlugu qimmitaarpunga. Ateqarpoq Naalanngi. Tassa ilaannikkut påhængsmotorikkut nipilersoraangami taanna aamma appittarpaat. Naalanngi qimmeqa. Suu, qimmit ilissinnut atasimasorujussuupput, suu, tuumassutilerujussuupput. Tassa Manumina Lund Jensen, aamma Miillaaq Lennert, qujanarujussuaq ilisimasassinnik maanga oqaluttuariartorsinnaagassi aamma. sulerujussuaq eqqartorneqarsinnaarpasikkaluarput. Kisianni qimmerpalaat suli qimassanngikkallarparput. Tassami kalaallimmi qimmii, qimminit illumiutanit, imaluunniit allamiut qimmiinit allaanerusumik pissusilersorfissaasinnaasarput. Qimussertartut ilaat takullattaasagarput, tamatuminnga oqaluttuartipparput. Maanna pitorlaajutiga tassa ukua qatanngutinnguat niviaaluttaat ornipparput. Willy Olsvig Tita qimuttunik 16-inik qimmeqarpoq, saniatigullu nutaqqat pingasut, nalunngilluarpaalu qimmeq qimuttoq mianersorfissaasoq. Qimmeq soorunalimi allassiallakkuni qanoq iliallannikkut aamma kiisisinnaavoq. Taamaattumik ernumasarpunga. Titap ernumagisartakkani tassaanerarpai takornariat busserlutik maanga qimmiliveqarfimmut takornariartinneqartartut. Soorunalimi tikilluaqqusarpakka, taava oqarfigisarpakka qimmikka qanillisinnaavasi kisianni sanianiippunga. Ila kisianni oqaluttuuttarpakka qanorluunniit aamma pisoqaannariaavoq. Qimmeq inummut takornakkaminut kiiseriarsinnaavoq kiisilluniluunniit, allaammi inuttani nalunngilluaraluarlugu kieriarsinnaasaraa Tita oqarpoq. Kiitittarpugut, immaqa qimussertartuusugut tamatta. Uanga aamma ataasiarnanga kiitittarpunga. Pingaartumik makku aallarnialerluni arlaatigulluunniit susoqarsimatillugu pituutami niumikkut qilertissimagaangamik anniarnermi kingunerisaanik inuttartik aamma imannak kiivinngikkaluarlugu kingutai attuussinnaasarput. Aalersorlunga kiitinnikuunngilanga. Qimmit meeqqanut mikisunut ulorianarsinnaapput, soorlu siorna nukappiaraq arfinilinnik ukiulik uiartorneqarnermi kingorna ajoraluaqisumik toquvoq. Qimmilli aamma inersimasunut saassusseriarsinnaasarput. Inunnik paanninnerup kingunerisaanik toqusoqartarnikuusoq nalunngilarput, aamma siornaaginnannguartoq nalunngilarput. Maani qassiliutaarujuttumik pisoqarnikuuvoq, tassa innuttaasut ilannguat qimussertuminngaanniit qimmiisa saassuttoornikuuaat, uanga kisianni tamanna aqqusaarnikuunngilara ulloq manna tikillugu. Titalli nalunngilaa qimmini maaniittut takornarianut inunnulluunniit allanut ajorluinnartumik kingunilimmik saassussissagaluarpata kingorna qimmeerussinnaalluni. Uanga sulisunga taamatut unikkaangamik takornariarpassuit maanga pisinnaasarput. Ilaasa qimmit qanilliivissinnaasarpaat. Sukkulluunniit kiisissagaluarpata uangalu nalullugu inunnik maaniittoqartoq. Taava kingunissaa tassaavoq uanga qimmikka pilliutaassaassapput. Hvis man bare behandler den ordentligt, så opfører de sig også pænt. Titap oqaloqatiginerani qimmeqartut ilaat Teit Groth saneqqunnermini unillatsiarami eqqartugarput pillugu oqarpoq qimmeq iluamik pineqarluni sammineqaraangami qaasuttanngitsoq. Oqaluttuarporlu ilinniartoq Ilulissaneersoq nalunngisani taamaalluni oqaluttuarsimasoq kalaallit qimmii sungiusimagamigit ersiginagillu, taava Nuummut praktikkeriarami allamiut qimmii assut ersigisimallugit. Selvfølgelig skal man ikke gå hen til nogen, man ikke kender, hvis de snager og så videre. Teit oqarpoq kalaallit qimmii soorunami ersigineqartartut nalugaannilu orninnaveersaartariaqartut. Qimmit nutaqqat allilaalereersullu pitoqqanatik qimmiliveqarfimmiittarput, pisuttuartullu ilaasa ersigisarmatigit. Tita aperaara qanoq mianersorfigisassanerigut. Taakkunnguit suinnanngilaatsit. Taakkunnguit takornariassanik imaattuatsigitsinnalernikuupput, una toorujunngornikuupput. Illilluunniit immaqa qammaallakkukki orniinnariaavatit. Qimmilli inersimasut pitoqqagaluarlutik qanoq periataarsinnaanerat nalunartarmat Tita oqarpoq. Takornariaannaanngitsut aamma innuttaaqatigut qimminut qanillivallaartannginnissaa kissaatiginartorujuuvoq. Nipilersornikkut unamminissaq Pan Arctic Vision arfininngorpat tassa Nuummi Katuap illorsuani Katuami pisussanngorpoq. Tassa nunarput sinnerlugu unammeqataasussaq Naja Parnuuna Val Olsen. Ja. Aajuna isersimaqataavoq, tikilluakuttoorit. Qujan. Aqaguaguinnanngorpoq. Qanormita ippa? Pissangaarmillattaavunga assut, aamma aatsaannguaq oqalunninni soorlu imaaleriasaartunga uummatiga malugisinnaavara sukkatseriasaartoq. Pissangaarmillattaavunga assut qilanaarlungalu. Ja. Taava tassa Issittuminngaanneersut Alaskamiit Norgekkut Finlandikkut tikillugit tikeraarnikuupput. Ja. Peqataassussaqatigiit ilissinnut ilisarisimaneruleriartornersi. Qanormita ingerlava? Ingerlalluaqaaq. Amerlalaaratta aatsaat siullerpaamik immaqa ullumi tassami ataasinngormat naapeqqaarpugut unnukkut, unnukkorsioqatigiilluta. Taava ullumikkut aatsaat immaqa tamakkerlugit oqaloqatigivakka tassami. Aap. Taava tassa ilisarisimaneruleraluttuinnarpugut. Kisianni soorunami nipilersortartooriaratta immaqa tamatta arlaatigut nalunngisareereerluta qanoq. Ja, taamatut misiginarpoq. Illimmi nammineq nipilersortillu erinarsornissaq eqqarsaatigalugu qanoq piareersimatigivit? Misigisimavunga tassami sungiusarluarnikuuarput, nipilersornertaa tassa piareersimasutut misigisimavara. Imaluunniit erinarsornissara. Kisianni aamma qamuunami tassami eqqarsartaatsikkut neriuppunga piareersimalluta misigisimavunga, kisianni ilaatigut aatsaat appiffissatsinni piliivikkaangatta pissangaamerujussuarnera sakkortutseriasaarsinnaasarami. Taavalu nalunagu erinaq ataasiinnaasoq. Neriuppunga tassani aamma piareersimalluassallunga. Ja. Tassa ila pissanganaq assigiinngitsumik atorneqarsinnaasarpoq ilaasa appariaatigilaartarpaat kisianni aamma ilaasa pissanganeq. Ja. Torrallaassutigiilluaannarlugu. Qanoq illit atortarpiuk? Assigiinneq ajorpoq. Ima apeqqutaavoq qanoq piareersarluartigisimanersugut nipilersornerup tungaatigut. Kisianni massakkut soorlu piareersarluarnikooriaratta taanna ernumaginngilluinnaqqissaarpara tassami. Misigisimavunga pissanganera atorluarsinnaallugu. Ja, ja. Ja, ja. Nipilersoriaaseq qanoq ittoq atorniarpiuk? Arfininngorpat saqqummertussaq albumi tassanngaanneersoq Erinaq. Taanna ima poppiungajappoq, poppi allaanerulaartoq tassami. Ja, rappingajaasappunga erinarsorlunga ima nipiliorlunga. Ja. Qanoq taasariaanerpoq. Napium taaguuteqarlutit saqqummersitsinikuuvutit. Taanna saqqummersoq assersuutigissagutsigu taanna Erinaq appitassaq qanormita ikkumaarpa? Kammalaatinnut tusaatikkakku imaluunniit arlallit nalunngisakka tusaatinnikuuara, imatut eqqaavaat ilisarnaq Naja Perpalaarpoq. Aap. Taamatut oqarput. Taava takorloorpara immaqa tassa uangarpalaartoq tassami. Aap. Naasunnguusungamut, imaluunniit EP-mut, immaqa naasunnguusungaqqissaanngikkaluartoq kisianni. Ja, uanga immaqa taalliortariaatsinnut, erinniortariaatsinnut. Ja, taamaattoq. Aap. Taava aamma tusarparput nipilersornermut unammeqataasussat aamma appeqatigiinneq aamma aqqusaarumaaraat. Ja. Taassuma tungaanut ingerlanersoq qanormita ingerlava? Ullumikkut aatsaat sungiusaqqaarpugut. Aap. Kisianni tassami uanga nammineq atukkatsinninngaanneersuunngillat, kisianni nunatsinni, tamatta nunatsinninngaanneersut erinnat. Aap. Taamatut folkemusik taamatut taallugit atussamaarpagut. Ilai nalunalaarput, islandermiut oqaluttussaagatta, islandermiut erinarsortussaagatta. Aap. Taanna pissangagilaarpara, kisianni sinneri ajorpasinngeqaat, ajunngeqaat. Ja. Taava tassa una illit unamminissaq eqqarsaatigalugu arlaannik ilimasuuteqarpit imaluunniit qanoq ikkumaarpamita? Naluippara. Suliluunniit allat taakkua aamma immitsinnut suli tusarnaarneqannginnatta. Aap. Scenemiittugut. Taamaammat nalileruminaatsippara. Aap. Allammi appitassaat arlaatigut tusagaqarfigilaareerpigit scenemiinngikkaluartut imaluunniit? Naa, taakkua piffissaqarfiginikuunnginnatsigit eqqartussallutigit. Kisianni tassami nipilersortut tusaavagut. Aap. Taavalu erinarsortut ullumi sungiusarluta. Pikkorissorujussuupput aamma assut torraruloorlutik assut. Aap. Pissanganarpoq taannartaa. Tassa aamma ila ataasinngornermiit ilissi programmeqarlusi tassami ullormik pisussaqartuaannaavilluni. Ulapinnguatsiaqaasi. Ja. Taamaappoq. Kiisami angerlapallalaariarlunga sukkaannaq taava aamma angaqqipallappunga. Taamatut ingerlarujoorpugut. Ja. Pan Arctic Vision sunaanersoq paasisaqarfigilaarniassagatsigu. Pan Arctic Vision 2024, Kulturip Illorsuaq Katuaq, Norting, kiisalu KNR TV suleqatigiillutik arfininngorpat aallakaatitassaat pillugu Katuaq paasiniaaffigilaarparput. Suliniut Pan Arctic Vision Issittumi Pan Arctic Vision Norgemi Hvalsømi siorna pernaamik ingerlanneqarpoq. Pan Arctic Visionimi Issittumi inuit nunap inoqqaavi inoqqaajunngitsullu ataatsimut erinarsoqatigiinnissaat Issittormiullu ataatsimoornissaat siunertaavoq. Pan Arctic Vision eqqumiitsuliornikkut suliniutaallunilu eqqumiitsuliorneq atorlugu nunanik avannarlernik ataatsimoortitsiniutaavoq. Ukiorlu manna maani Katuami toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Pan Arctic Vision siunertarivaa nunat issittut akimorlugit imminnut ilisarisimalernissaat, suleqatigiilernissaat, taavalu aamma tassami unamminerugaluarluni kisiat aamma suleqatigiinnermik siunertaqarluni, immitsinnut ilisarilualernissatsinnut. Nunatsinni aaqqissuunneqarnissaa qanoq ililluni piviusunngortinneqarsimanersoq Katuami aaqqissuussinermut pisortaq Jakob Sundal Skovgaard aperaaraa. Tassa Kalaallit Nunaanninngaanneersut uku nuiakkut ajugaasut akornanniikkamik, taava aamma Kalaallit Nunaat toqqarneqarluni qanoq taasarpaat hostitut imaluunniit aaqqissuussiffissatut ukiup aappaani. Taava aperineqarpugut suleqataarusunnersugut tassani. Taava tassa soqutiginartikkatsigit aamma suliniutaat nuannerami. Taamaalillutik Katuaminngaanniit akuerivarput maaniisinnaasut. Arfininngorpat oktoberip 12-ianni unammineq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Nuummiittunullu ornigulluni isiginnaariarsinnaanissaq periarfissaassalluni. Unammisussalli sapaatip akunneratali ingerlanerani tikerareernikuupput. Illoqarfimmilu assigiinngitsunik sammisassaqartinneqartarlutik. Taava sapaatip akunnera ingerlanerani nipilersortussat taakku assigiinngitsunik sammisaqaqatigiittaqattaassapput, imminnut ilikkarlutik. Taava kisianni aamma nipilersoqatigiitsissaagamik taakku aamma ilinniartissaavaat sungiusarlugit. Pan Arctic Vision Alaskamit, Canadami Yukonimit, Nunavummit, nunatsinnit Islandimit, Savalimmiunit, Norgep avannaaniit, Sverigep avannaaniit, Finlandillu avannaanit peqataaffigineqassaaq. Tassa aaqqissuussaq angalaartorujussuuvoq, uagut tassami suleqatigiit pingasuuvugut, Katuaq, KNR, taavalu uku Nortingimik imminnut taagortut. Tassa taakku aaqqissuisuupput, nipilersortussat, tassami aningaasarsiornerit, angalatitsinerit taakku tamaavisa nammineq isumagivaat. Taava KNR aallakaatitsineq, taava uagut Katuaminngaanniit tassami inersuaq atornissaa teknikkikkullu atortorissaarutit. Suliaq annertungaatsialaartorujussuuvoq. Pissanganarsiartuaaq. Ja. Naipar Nuuni illit atugassat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Imatut immaqa oqaluttuassartaqarpoq. Qangaava immaqa 21-miunngikkunik 2020-mi sanaqqaarpara. Taamanikkut kammalaatiga guitarertoq. Naa, guitarerujoorama. Guitarerujuunnarlunga taava oqarfigalugu: Aa, uku patiffiit imaattulaarsinnaavigit. Misilillugu uteqattaaginnakkit. Toqqaannarlu immiussilluta. Taava toqqaannaq taalliuinnassagunga arlaannik. Aa, taava okay, misilipparput. Taava guitarerujoorpoq. Freestyliinnarlunga. Taava naammassivoq, tassami. Okay, taamaasiinnarparput. Sivisoorujussuarmik taava qiviaqqinnikuunagu taanna taallaq. Instagraminnut ikkunnikuugaluarakku. Ukioq kingulleq, ukiut sisamat pingasut qaangiutereersut sanaqqaarmalli. Qiviaqqillugu suliareqqippara aatsaat tassani. Aap. Taava naammassivoq. Taamatut ilivitsunngorluni, taallanngorluni, erinanngorluni naammassinikoq. Aap. Suna eqqartorpiuk tassani? Imaattuuvoq soorlu inuit marluk assigiinngitsut, imaluunniit inuit marluk naapeqatigiinniarnerat, imaluunniit kulturit marluk assigiinngitsut naapeqatigiinniarnerat. Soorlu naapeqatigiinniarnermi assersuutigiinnarani inuit marluugaanni. Tamatta ila assigiinnginnatta takorluukkagut, sinnattugut, allaat qalipaatit, assersuutiginnarani. Isumaqatigiinnarnikuuvugut inuiaqatigiittut una sungaartuusoq. Aap. Kisianni naluara illit sungaartoq uattut isiginerit. Tassami assigiinngissuserput taanna akuerinissaa. Aap. Imaluunniit, ja, tassami akuerinissaa, allanngortinnagulu taamaatsiinnarlugu nuannaralugu atornissaa. Atorsinnaasutut qanga piareersoriviuk una? Decembarimi, aprilimi. Aprilimi ukioq manna tassa piareerpoq. Aap. Kisianni suli paasinagu Pan Arctic Visionimut ilaasussaalluga. Aap. Ja. Taava aamma tassa eqqaatsiareerpat saqqummersitsiliivillutit. Ja. Una appitassat tassani aamma ilaava? Ja. Aap. Erinaa siullerpaaq. Ima uploadereerakkit. Oqarsinnaareerpunga albummi atissarigaa Allaaneruvunga. Aap. Taanna erinaa ateqartussaavoq Allaaneruvutit. Aap. Ja. Taamatut ateqassaaq. Aap. Pissanganaq. Tassa una saqqummersitassat tamanna tusaaneqarsinnaalerpoq arlaannik tusarnaartitsissutigaluguluunniit arlaatigut saqqumilaartissamaarpiuk? Neriuppunga. Massakkut Liam Hussing Rosbach suleqatigivara. Managererilernikuuara. Tassa taakkua aaqqissuussiniarsaripasipput arlaannik. Neriuppunga album tamaa appisimaarumaarlugu qaquguunerpoq. Aap. Kisianni aamma attaveqartoqarusuppat. Aap. Ja. Joo. Taava tassa una eqqartugarput Pan Arctic Vision. Aqaguaguinnanngorpoq. Ja. Unnuk manna misigissuseq qanoq ippa? Qilanaarneq, pissanganeq. Taakku tamaasa akulerullugit ilaatigut pissanganeq sakkortunerulluni ilaatigut qilanaarneq ilaatigut. Taamaappoq. Illit nammineq appinnissap saniatigut suummita pissangatigiviuk aamma uani pisussami? Appinnissami saniatigut taamatut. Suu. Tassami solistitut ilaa. Taava appeqatigiittussaavusi aamma, aammalu. Tassa immaqa taanna appeqatigiinnissarput immaqa qila tassami pissangagivara aamma. Qanoq ikkumaarnersugut. Sivikitsuaraanermut sungiusarnikuulluta taamatut. Qanoq tunniussisinnaatiginersugut. Aap. Ja. Isiginnaariammi inersuarmiit qisuariaatigiumaagassaat eqqarsaatigalugu qanoq issagunarpa? Ja, tassa taanna aamma pissangagivara. Ima neriuppunga arlaatigut qisuariarluarumaartut soorlu nuannisassasut taanna neriuutigeqaara. Aamma ukua allat appittussaat soorlu pikkorissuaramik tassami alutornarsuartut nipilersukkat taakku, tusarnaarianut nuannersumik qisuariartitsinissaat aamma takorloorsinnaavara. Assigiinngitsorpassuugamik tamarmik taakkua. Aap. Tuugatta, ja. Tassa ukua tikittut appittussat periuseriumaagassaat assigiinngisitaartuummata illit appileruit arlaannik appeqateqassaviuk bandiussavisi imaluunniit qanoq ilissi aaqqippisiuk appinnissaq? Ja, bandiussaagut. Bandeqalernikuuvunga. Massakkut kisianni attartorpakka pingasut. Aap. Uku pingasut pisinnaannginnamik nalinginnaasumik appeqatigisartakkakka. Kisianni Ukuussaagut, Qillaq Petrussen bassertorissaara. Taanna aamma Naja P bandimi ilaavoq. Inuk Petersen guitarertartoq, pikkorissuarartoq assut, taakku marluullutik. Tassa tamarmik uku nipilersortarteqatissakka pikkorissuarput. Jonas Nilsson. Southwesterikkunni aamma Small Time Giantsikkunnilu trommertuuvoq aamma. Taavalu Glenn Møller, Glenni. Glenni, ja. Glenni. Glenni, ja. Glenni pattattuujumaarpoq. Ja. Pissanganaq. Assut. Immaqa aamma pissangasut ilaat sarfigilaartuugutsigu. Tassami Pan Arctic Vision pinissaanut ullut marluinnanngorput. Piareersaatit killiffiat pillugu aaqqissuisut pisortaat ullumi aallakaatitsivitsinnut aqqusaarmat taama taanna paasiniaaffigilaarparput. Vi er veldig klare nå. Vi holder på med de siste forberedelsene. Vi har ønsket Amund Søjle Svane oqaluttuarpoq arfininngorpat pisussamut maanna piareerluinnalerlutik aammalu peqataasussat Nuummut tikilluaqqulluareerlugit. Maanna Pan Arctic Visionimi peqataasussat imminnut ilisarisimanerulernissaat qulakkeerniarneqarpoq. Sammisassaqartinneqartarput aammalu Kalaallit Nunaanniissimanngitsut takusassarsiortinneqarlutik. Med Nuuk og Kalaallit Nunaat, de som ikke har vært her før. Aamma nipilersortartut ataatsimoorussaminnik appittussaammata nipilersornikkut sungiusaqatigiinnerit maanna ingerlasut Amund oqarpoq. Arfininngornerup tungaanut atortorissaarutinik misileraanerit ingerlapput. Aammalu Pan Arctic Vision unamminerinnaassanngimmat eqqaaneqareersutut nipilersortussat ataatsimoorussaminnik appinnissaminnut sungiusaqattaarlutik. Så skal de også spille sammen på Unammisut eqimattami ataatsimiissapput nipilersoriaatsit assigiinngiiaaraluartut. Så vi bruker tid på at de skal få øve. Taakkuli akornanni nersornaatit assigiinngitsut agguaanneqassapput makku qulequtaralugit. Issittormiorpalaarnerusumik erinarsortut, nutaaliorpalaarnerusoq kiisalu erinarsuut ataatsimoortutut misigititsinersaasoq. Vi er ikke så opptatt av én vinner for det hele, men Taakku saniatigut unammisitsineq ataatsimuut isigalugu ajugaasoq aamma nalunaarutigineqassaaq. Kikkut ajugaasuujumaarnissaannik nalilersuisuttassaajumaarput isiginnaartut. Nittartagaq mobili atorlugu iserfigineqarsinnaasut saqqummiunneqarumaarpoq. Taannalu atorlugu taasineq piumaarluni. Amund nassuiaavoq nunat assigiinngitsut taasineri katissinnarlugit saqqummiunneqartarumaartut taaneqarnerillu tassa ajugaasarumaarlutik. Nunatta avataaniittut malinnaaniartut KNR-ip YouTubemi kanalia iserfigeriarlugu toqqaannartumik malinnaasinnaajumaarput aammalu sumiikkaluaraanniluunniit taasisinnaajumaarlutik. Amund Søjle Svane ilimasuppoq nalunaaqutaq arfineq-marluk imaluunniit arfineq-pingasut qeqqata missaani ajugaasut kikkuuneri paasinarsisimassasut. Pisussap aqaguagunnerani pissanganerarpoq aammali katerittut nuannernerarlugit taamatuttaarlu Nuummiinnerminni nuannisarlutik. Og så kommer det inn sånn man kjenner det fra Eurovision. Maannakkut unammeqataasussat ilaat Norgemi saamit nunaanneersoq Emil Karlsen maani aallakaatitsivitsinni appisimaartoq takusaqarfigissavarput, qatitoortoq Esben Mortensen suleqatigalugu appissammat. Atussavaat Mautta Emil Karlsenip taalliaralugulu erinniaa saamit erinarsoriaasitoqaat nutaaliaasumik nipilersornilerlugu taanna suliaavoq. Erinaq eqqariikkatsitut taaguuteqarpoq Mautta kalaallisuunngorlugu Aput. Emil Karlsen aamma Esben Mortensen takanna. Allarluinnarmik maanna aamma naggasiuteqassaagut. Qaqortormiut skateboardertarfittaalerput, pilersitsiniartut sumiiffinnissaanillu suliaq aallartereersoq pillugu suleqaterput Sika Frederiksen alakkarterivoq. Una titartagaq. Siullermik. Søren Mortensenip titartagaa Qaqortumi arsaattarfiup sininnguani skateboardertarfissaavoq. Meeqqat tamaaniit aneertut. Takugakkit skateboardertarfeqarpianngitsoq tamaani. Taava qanoruna eqqarsariasaarama, immaqa arlaannik suliaqarsinnaavagut. 30 meteriuvoq taava 5. Søren Mortensen nammineq Nuummi najugaqarallarami skateboardertarnikuuvoq. Qaqortumut nooreerluni unnuit ilaanni skateboardertilluni naapitsivoq sunaaffa suleqatissaminik. Aqqusinermut skateboarderlunga nalusakka. Kikkuunersut naluaraluunniit. Kisianni takugakkit skateboardertut. Taava qanoruna, qanilligakkit aperillugit qanoruna skateboardeqatigiissinnaanerluta. Taava akuerivaat soorlu. Taava messengergruppiliorpugut. Messengerikkut taava allaqatigiittarluta. Skateboardertarfissarlu una tassa aallartilluareerpoq. Peqatigiiffilioreeramik aningaasaliisussanut qinnuteqaatit aallartippaat. Tassanngaanniit sukkasuumik siumut ingerlavugut. Eqqarsariasaarpugut qaami oorinik katersisa. Siullermik eqqarsarpugut immaqa ukioq manna 20.000 katersorsinnaavarput. Illarluta, eqqarsarluta immaqa ajunngilaq tassa taava aallartippugut. Kisianni sunaaffa ukiut qaammat immaqa marluk iluanni 150.000-inngajak katersorparput. Ammassoq. Qaqortumi suliffeqarfiit aningaasaliinerisigut skateboardertarfissaq piviusunngulerpoq. Sulili suliassarujussuuvoq, cementit allallu atortussat pigisariaqarput. Makkua Puussiaq 400. Ja, Danmarkiminngaanniit bestillernikuuarput. Qanoq nammineq akilernikuuarput cirka 40.000. Taava rally fragti akilernikuuaat. Immaqa 30-40.000 aamma sipaarparput. Nuanneqaaq taamatut ikioqatigiissinnaalluta. Uanga tupappunga misigigama, wow, kakkaak. Tapersersorneqarluarpugut. Nuann. Skateboardertarfissarlu naammassippat. Betondækkimut. Kikkunnit tamanit atorneqarsinnaasoq naatsorsuutigivaat. Tassa kikkut tamaavisa atorsinnaassavaat. Uagut eqqarsarneruvugut meeqqat, inuusuttut. Kisianni soorunami aamma inersimasut. Taava qilanaarneq naammassinissaa. Sørenillu skateboardertarfissamik aallartitseqataa Ole Peter Hansen utaqqisinnaaginngajappoq. Kuumaarukkaluarpoq naammassinissaata tungaanut. Sooruna? 2018-nimi kammalaatiginerpaasaralugu Ilulissani ulloq unnuarlu naallugu skateboardertarnikuugatta taavalu oqaluuserisarnikuullutigu skateparkini arlaanni nuannersumik misigisaqarusuttarluta. Taavalu social mediakkut ila skateboardertartukajuit unammisartut taavalu skateparkini nuannisarlutik skateboarderujoortut, cykelerujortut, løbiulerujoortullu. Ukioq manna ukua ujaqqat maskiinat atorlugit suliarineqarput, silali nillertittalereermat suliaq unikkallassaaq. Taava eqqarsarpugut ukiup tulliani immaqa aasaq naammassissasugut neriuppugut. Skateboardertarfissamillu aallarniisut suut tamaasa eqqarsaatigeqqissaarsimavaat. Soorunami skiltiliussaagut aamma hjelmpåbud soorlu assigiinngitsut taakkua sikkerhed aamma taanna eqqarsaatigisorujussuugatsigit. Unnuk manna illermi qimmilersaarulluta nipilersornerup silarsuaa alakkarterparput. Pan Arctic Vision arfininngorpat KNR 1-imi nalunaaqutaq tallimaniit isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnuk manna pulaartutsinnat qujanarujussuaq. Naaparna una arfininngorpat unammeqataaleruit iluatsitsilluakuttorniarneq qujanarlu unnuk manna pulaarsinnaagavit. Aap. Illeq nutaanik saqqummiussassaqarluni marlunngorpat aallakaatinneqarumaarpoq, unnussiorluarisi.